Bonjour, بهيدا l'exercice عندي الدروات AB والدروات DC sont deux droites parallèles. بيطلب مني برهن deux triangles AOB ou COD sont deux triangles semblables. Alors on dit, dans les deux triangles AOB et COD, on a, premièrement, on cherche les angles égaux dans les deux triangles. L'angle AOB et l'angle OCD sont deux angles chacun vaut 90 degrés. Alors ce sont deux angles égaux. Et on a aussi, comme AB et DC sont parallèles, alors la séquente AD fait avec les deux droites parallèles deux angles alternes internes qui sont égaux. صار في عندي deux angles بأول triangle égaux à deux angles بتاني triangle, alors ces deux triangles sont semblables. On cherche ensuite le rapport de similitude. باخد التريانجل AOB تحت ال O بحط السمي C, تحت ال A بحط ال D, بفضل عندي تحت ال B بحط ال O. alors تحت ال A بحط ال D وتحت ال O بحط ال C, بفضل ال B بحط تحت ال O. alors rapport de similitude AO sur DC égale AB sur DO égale OB sur CO. Alors on a démontré que ces deux triangles sont semblables et on a cherché le rapport de similitude. Puis il demande de calculer X et Y. Aussi X et Y sont de longueurs. Pour chercher de longueur on utilise le rapport de similitude. دائما أنا حتى أجيب longueur بعد ما أكون برهن triangle semblable بحاول استعمل le rapport de similitude. بالrapport de similitude عندي AO sur DC égale AB sur DO égale OB sur CO. بحط اللونجور اللي معي اياهم بقيمتهم. ال OA معي 4, ال DC هو X, بصير عندي 4 sur X. ال AB ما معي, ال DO هو Y, ال OB معي ايجال 2 وال CO ايجال 4. هلا اذا باخذ انا اول رابور مع اخر رابور عندي انكونيو واحد هو ال X, معناتها انا فيني اجيب ال X من هيدا البروبورسيون. alors on dit le proportion هو 4 sur X égale 2 sur 4. هذا بيعطيني x égale 4 fois 4 sur 2, c'est-à-dire x égale 8. بعد ما اجيب ال x بيبقى علي يجيب ال y. هلا ال y موجود كمان معي بالرابور دو سيميليتود, ولكن انا ما فيني اخذ هيدا البروبورسيون حتى اجيب ال y, لان هيدا البروبورسيون بقلبه دو انكونو هن ال AB وال y. حتى اجيب ال y من هيدا البروبورسيون لازم يكون معي انكونو واحد, او حتى اجيب ال y لازم اقدر اكتب ال AB en fonction de y, ولكن أنا ما فيني أكتب ال AB en fonction de y. لهيك هيدا البروبورسيون بقلبه 2 inconnu, معناتها أنا ما فيني أجيب ال y من هيدا البروبورسيون. donc il faut chercher une autre méthode. بتطلع أنا ال y هو longueur للكوتي OD. ال OD هي كوتي بالتريونجل ريكتانجل OCD. بهيدا التريونجل معي الدو كوتي, معي ال OC ومعي ال CD. alors on peut chercher la longueur de OD. On dit dans le triangle rectangle COD d'après le théorème de Pythagore, OD au carré c'est égal CO carré plus CD carré. CO معياها 4 والCD معياها X يعني 8, تطلع ال Y au carré c'est égal 4 au carré plus 8 au carré, يعني c'est égal 80. donc Y égale radical de 80 c'est égal 4 radical de 5, ou bien c'est égal moins radical de 80 c'est égal moins 4 radical de 5. Mais c'est une valeur négative, alors c'est une valeur inacceptable car y désigne une longueur qui doit être positive.